I ate a banana. እኔ ሙዝ በላሁ። You drank soda. አንተ ለስላሳ ጠጣ። He read a newspaper. እሱ ጋዜጣ አነበበ። She wrote a poem. እሷ ግጥም ጻፈች። We played soccer. እኛ እግር ኳስ ተጫወትን። They watched cartoons. እነሱ ካርቶኖችን አዩ። It made a sound. እሱ ድምፅ አሰማ። I liked chocolate. እኔ ቾኮሌት ወደድኩ። You wanted a computer. አንተ ኮምፒውተር ፈለግ። He needed a phone. እሱ ስልክ አስፈለገው። She found her friend. እሷ ጓደኛዋን አገኘች። We built a tower. እኛ ግንብ ገነባን። They sold books. እነሱ መጽሐፎችን ሸጡ። It had a long tail. እሱ ረጅም ጭራ ነበረው። I saw a house. እኔ ቤት አየሁ። You heard a car. አንተ መኪና ሰማህ። He smelled the flowers. እሱ አበቦችን አሸተተ። She touched the cold wall. እሷ ቀዝቃዛውን ግድግዳ ነካቸው። We tasted the salt. እኛ ጨው ቀመስን። They felt the rain. እነሱ ዝናቡን ተሰማቸው። I opened a door. እኔ በር ከፈትኩ። You closed a window. አንተ መስኮት ዘጋ። He pushed the gate. እሱ በሩን ገፋ። She pulled the lever. እሷ ማንሻውን ጎተተች። We carried the box. እኛ ሳጥኑን ተሸከመን። They dropped a key. እነሱ ቁልፍ ጣሉ። I gave a high five. እኔ high five ሰጠሁ። You took a picture. አንተ ስዕል አንሳ። He brought a blanket. እሱ ብርድ ልብስ አመጣ። She sent a message. እሷ መልእክት ላከች። We received a package. እኛ እሽግ ተቀበለን። They showed their passports. እነሱ ፓስፖርታቸውን አሳዩ። I loved my job. እኔ ስራዬን ወደድኩ። You hated injustice. አንተ ኢፍትሃዊነትን ጠላህ። He enjoyed the sun. እሱ በፀሐይ ተደሰተ። She learned to swim. እሷ መዋኘትን ተማረች። We taught a class. እኛ ክፍል አስተማረን። They studied for a test. እነሱ ለፈተና አጠኑ። I remembered a face. እኔ ፊት አስታወስኩ። You forgot a name. አንተ ስም ረሳህ። He knew the truth. እሱ እውነቱን አወከ። She understood the problem. እሷ ችግሩን ተረዳች። We believed in you. እኛ በአንተ አመነን። They hoped for good luck. እነሱ ለመልካም ዕድል ተስፋ አደረጉ። I worked from home. እኔ ከቤት ሰራሁ። You sang a song. አንተ ዘፈን ዘፈንክ። He danced with her. እሱ ከእሷ ጋር ጨፈረ። She cooked pasta. እሷ ፓስታ በሰለች። We cleaned the room. እኛ ክፍሉን አጸዳን። They fixed the clock. እነሱ ሰዓቱን አጠገኑ። I bought a new shirt. እኔ አዲስ ሸሚዝ ገዛሁ። You sold your bike. አንተ ብስክሌትንን ሸጠህ። He paid the rent. እሱ ኪራዩን ከፈለ። She earned a bonus. እሷ ጉርሻ አገኘች። We saved money. እኛ ገንዘብ አስቀመጥን። They spent their salary. እነሱ ደሞዛቸውን አወጡ። I drew a landscape. እኔ የመሬት ገጽታ ሳልኩ። You painted a masterpiece. አንተ ድንቅ ሥራ ቀባህ። He cut his hair. እሱ ፀጉሩን ቆረጠ። She folded a letter. እሷ ደብዳቤ አጣጠፈች። We glued the pieces. እኛ ቁርጥራቾቹን ለጠፍን። They tied their shoelaces. እነሱ የጫማ ማሰሪያቸውን አሰሩ። I caught a cold. እኔ ጉንፋን ያዝኩ። You threw a party. አንተ ድግስ ጣልክ። He kicked a ball. እሱ ኳስ ረገጠ። She hit the tennis ball. እሷ ቴኒስ ኳስ መታች። We scored a point. እኛ ነጥብ አስገባን። They won the prize. እነሱ ሽልማቱን አሸነፉ። I started a project. እኔ ፕሮጀክት ጀመርኩ። You finished a book. አንተ መጽሐፍ ጨረስክ። He built a shelter. እሱ መጠለያ ገነባ። She designed a logo. እሷ አርማ ነደፈች።
We invented a game. እኛ ጨዋታ ፈጠርን. They created a new tool. እነሱ አዲስ መሳሪያ ፈጠሩ. I wore glasses. እኔ መነጽር ለበስኩ. You carried a basket. አንተ ቅርጫት ተሸከምክ. He put on a jacket. እሱ ጃኬት ለብሰ. She took off her hat. እሷ ኮፍያዋን አወለቀች. We packed for a trip. እኛ ለጉዞ አሸገን. They unpacked their bags. እነሱ ቦርሳዎቻቸውን ፈቱ. I traveled by car. እኔ በመኪና ተጓዝኩ. You visited a museum. አንተ ሙዚየም ጎበኘህ. He drove a truck. እሱ የጭነት መኪና ነዳ. She rode a horse. እሷ ፈረስ ጋለበች. We flew an airplane. እኛ አውሮፕላን አስበረርን. They sailed a ship. እነሱ መርከብ ተጓዙ. I crossed a river. እኔ ወንዝ ተሻገርኩ. You followed the signs. አንተ ምልክቶቹን ተከተለህ. He led the way. እሱ መንገዱን መራ. She guided the group. እሷ ቡድኑን መራቸው. We waited for a friend. እኛ ጓደኛ ጠበቅን. They arrived at the station. እነሱ ጣቢያው ደረሱ. I called my friend. እኔ ጓደኛዬን ጠራሁ. You answered a question. አንተ ጥያቄን መለስክ. He asked for directions. እሱ አቅጣጫዎቹን ጠየቀ. She replied to an email. እሷ ለኢሜል መለሰች. We discussed the plan. እኛ እቅዱን ተወያየን. They argued about politics. እነሱ ስለ ፖለቲካ ተከራከሩ. I smiled at a baby. እኔ በሕፃን ላይ ፈገግ አልኩ. You laughed at a joke. አንተ በቀልድ ሳቅህ. He cried for help. እሱ ለእርዳታ አለቀሰ. She slept soundly. እሷ በደንብ ተኛች. We dreamed of vacation. እኛ ስለ እረፍት አለመን. They woke up from a nap. እነሱ ከእንቅልፍ ተነሱ. I drank a smoothie. እኔ ለስላሳ ጠጣሁ. You ate a sandwich. አንተ ሳንድዊች በላህ. He cooked an egg. እሱ እንቁላል አበሰለ. She served the coffee. እሷ ቡና አቀረበች. We shared a secret. እኛ ምስጢር ተካፈለን. They ordered food. እነሱ ምግብ አዘዙ. I lived in a big city. እኔ በትልቅ ከተማ ውስጥ ኖርኩ. You resided in a small house. አንተ በትንሽ ቤት ውስጥ ኖርክ. He owned a store. እሱ ሱቅ ነበረው. She leased an office. እሷ ቢሮ ተከራየች. We rented a car. እኛ መኪና ተከራየን. They borrowed money. እነሱ ገንዘብ ተበደሩ. I lent my jacket. እኔ ጃኬቴን አበደርኩ. You promised a gift. አንተ ስጦታ ቃል ገባህ. He kept his word. እሱ ቃሉን ጠበቀ. She broke a rule. እሷ ደንብ ሰበረች. We helped our neighbors. እኛ ጎረቤቶቻችንን ረዳን. They harmed no one. እነሱ ማንንም አልጎዱም. I protected my family. እኔ ቤተሰቤን ጠበቅኩ. You defended your rights. አንተ መብቶችህን ተከላከለህ. He attacked the problem. እሱ ችግሩን አጣካ. She solved the puzzle. እሷ እንቆቅልሹን ፈታችው. We found a solution. እኛ መፍትሄ አገኘን. They lost the game. እነሱ ጨዋታውን ተሸነፉ. I won the lottery. እኔ ሎተሪውን አሸነፍኩ. You defeated the opponent. አንተ ተቃዋሚውን አሸነፈክ. He beat the drum. እሱ ከበሮውን መታ. She sang a melody. እሷ ዜማ ዘፈነች. We listened to a podcast. እኛ ፖድካስት አዳመጠን. They watched a show. እነሱ ትርኢት አዩ. I heard the radio. እኔ ሬዲዮ ሰማሁ. You read the news. አንተ ዜናውን አነበብክ. He wrote a report. እሱ ሪፖርት ጻፈ. She typed a document. እሷ ሰነድ ጻፈች. We printed the photos. እኛ ፎቶዎቹን አተመን. They copied the file. እነሱ ፋይሉን ገለበጡ. I erased a memory. እኔ ትስታ አጠፋሁ. You corrected a mistake. አንተ ስህተትን አረምክ. He changed his mind. እሱ አእምሮውን ለወጠ. She decided her future. እሷ የወደፊት ዕጣዋን ወሰነች. We chose a path. እኛ መንገድ መረጥን. They preferred tea. እነሱ ሻይ መረጡ. I loved my dog. እኔ ውሻዬን ወደድኩ.
You enjoyed the movie. አንተ በፊልሙ ተደሰትክ። He liked reading. እሱ ንባብ ወደደ። She wanted a cookie. እሷ ኩኪ ፈለገች።